Kua puta te whakatau i te Kaunihera o Tāmaki, kua rāhuitia ngā ngahere o Te Waonui-a-Tiriwā me ngā ara hīkoi 10 i roto i ngā pae maunga o Hunua. Arā, kua katia kia pai ai te whawhai ki te mate kauri. Heoi, kua whakatū rāhui kē te iwi mana whenua o Te Kawerau ā Maki, ā, hei tā rātou kāre tonu i te ea i te kaunihera ō rātou wawata mō ō rātou ngahere. Nō reira kia whakawhiti atu tātou ki a Irena Smith mō ngā tai pitopito o te wā. Irena. Ahakoa i tū tētahi hui pāpāho e te kaunihera i te ata nei, karekau tētahi māngai nō te iwi o Te Kawerau a Maki i reira. Ko te take i pērā ai, e ai ki te māngai a Edward Ashby, kāore rātou i whakaae ki te nama o ngā ara hīkoi i whakatauhia e te kaunihera ka tuwhera tonu hei hīkoi mā te katoa. Nō reira, i te ahiahi tonu nei i tū tētahi hui ohorere i waenga i ngā taha e rua kia whiriwhiri i te take nei. Ko te hiahia a te kaunihera kia 23 ngā ara hīkoi e tuwhera tonu ana, ko te hiahia a te iwi kia 21 noa iho. Kei te whiriwhiri tonu ngā ngā ara hīkoi e rua e toe ana. Ko te raru hei tā te iwi kei rō pū ērā ara i te ngahere, ā, kāre rātou i te hiahia kia raru anō ngā, ngā rākau kauri, ngā taonga nei e kaha ana rātou ki te tiaki i raro i te rāhui. Heoi anō, i tēnei wā, he tohu pai kei te kōrero tonu ngā taha e rua nei. Irina, he aha te urupare a te kaunihera ki ēnei āwangawanga o Te Kawerau-ā-Maki? Kei te ngākau nui te kaunihera ki te mahi tahi me te iwi o Te Kawerau-ā-Maki, ā, kua kitea i te rā nei kei te tautoko rātou i te rāhui a te iwi mā te aukati in te kapi i te ngahere o Te Waitākere. Hāunga rā te hiahia kia tuwhera tonu ētahi o ngā ara hīkoi. Heoi, anei ngā kōrero a Kaikaunihera Penny Hulse i te ata nei. Been working incredibly closely with Te Kawerau Amaki on how to find the right way to open up parts of the, the ranges. Nō reira, Irene, e kīia ana ia, kei te mahi tahi rātou me te iwi mana whenua, engari ki ō whakaaro ka tutuki ngā hiahia o te iwi mana whenua mō ngā ara hīkoi nei? Ko te hiahia a te iwi kia whakaritea mai tētahi rautaki whānui, nē, tētahi rautaki māro e tiaki tonu ai ngā taonga rākau kauri nei. Me te mea anō hoki kia pakari te āhua o ngā ara hīkoi nei mena ka tūwhera tonu, ā, me kaha tonu ki te tiaki, ā, ki te whakahau atu ki te iwi i ngā ture, ā, kia tiaki pai ai ngā rākau nei kei kotiti haere rātou i ngā ara ki roto pū i te ngahere. Heoi, ko te mea pai, me kī, kei te tuwhera tonu te ara kōrero i waenga i ngā taha e rua nei e kotahi ai ngā whakaaro me te whiriwhiri i tēnei take whai wāhi nui ki te iwi. Scotty. Tika tāu, Irina. Tēnā koe i ēnā whakamārama e te tuahine. Kia ora rā.